Acá estabas. Dale, vení, acompáñame. No puedo. ¿Por qué? ¿Qué tienes que hacer que sea más importante que ayudar a tu primo? Hablar con la chica de la voz. ¿Qué voz? Dale, vení, vamos. No, pero... Dale, que va a salir Carmín. Dale, primo, vení. Espera, Alex. ¿Qué pasa? Necesito saber quién es. Dale, después buscás, chicas. No, pero es que no quiero buscar otras chicas. Necesito saber de quién es esa voz. ¿Estás seguro que te vas a perder lo mejor? Sonríe. La fiesta está en lo más alto, puro power, ¿cierto, primo? Dale, saluda. Le voy a contar todos los detalles de la fiesta del fandom porque está genial. Ana. No lo puedo creer. Sí. Y yo sabía que vendría. Bueno, bienvenida. Prepárense, fandomeros, porque en instantes tendremos a alguien muy especial con nosotros. ¿Qué haces aquí? ¿Es mi presentación? Sí, no, yo sé que es tu presentación, pero acordamos con Mara que ibas a entrar volando por arriba en una silla. Sí, claro. ¿Qué? No, para nada. No, para nada. Mara. ¿Cómo no? No, a ver. Yo voy a entrar como todos ustedes porque soy como todo el mundo. Entro como todos ustedes. No, Carmín, pero... Claro que sí, claro que sí. No, chicas, es que ustedes no entienden. Ya armamos todo. Sí, ya armamos Bueno, todo, pero Carmín. no pasa nada, Mara. Todo esto es un gran malentendido. No pasa nada. No, Carmín. Es que Mara se preocupa siempre mucho por mí. Y ella también me había sugerido que hoy cantara, pero yo sé que no se puede, no hay ningún problema. Carmín. Te quiero, amiga. Me cuidas muy bien. Discúlpala. Y llegó el momento del broche de oro. ¡Carmen! ¡Ay, wow! ¡Qué guapísimos se ven el día de hoy, chicos! ¡Hola, mis carminuras! Estoy súper contenta de estar aquí frente a todos ustedes. De verdad les quiero agradecer todo su apoyo, todo su cariño. Los quiero muchísimo. No, mira, yo quiero agradecer